Hana lé bala dan musibah nyang leubeh rayeuk nyang ka meunimpa manusia. Nyang laén juga dianggap musibah, tapi mantong dianggap ubit dan kecil. Teutapi hana laén nyang musibah nyang di ateueh nyan rayeuk, hanya penyebabnya dua. Yang pertama adalah qaswatil qalbi, dan yang kedua bu'di minallahi. Musibah yang dialami lé setiap insan merupakan hal yang hana dapat geutanyoe elakkan. Tetapi adalah musibah tersebut na tafawut, na leubeh kureueng antara satu bentuk akab ataupun satu bentuk yang neubi risiko lé Tuhan dengan hal-hal yang lain. Umpama penderitaan yang menimpa pribadi, penderitaan yang menimpa harta, demikian pula yang menyangkut musibah yang menimpa pada segala hal yang lain. Itu semuanya adalah merupakan adalah ganjaran Allah kepada geutanyoe. Tetapi na terdapat dalam tulisan, Teungku, "Ma duriba abdun iqaban a'dham min qaswatil qalb wal bu'ud minallah." Hana lé bala dan musibah nyang leubeh rayeuk nyang ka meunimpa manusia. Nyang laén juga dianggap musibah, tapi mantong dianggap ubit dan kecil. Tetapi hana laén nyang musibah nyang di ateueh nyan rayeuk, hanya penyebabnya dua. Yang pertama adalah qaswatil qalbi, dan yang kedua bu'di minallahi. Penyakit dan musibah yang paling rayeuk, hana lé rayeuk di ateueh nyan di dalam nilai agama adalah, walaupun di dalam nilai pandangan manusia dan pandangan mata hana geuanggap itu rayeuk, yaitu yang pertama adalah penyakit qaswatil qalb, até batat, yang kedua jiôh dengan Allah Subhanahu wa Taala. Jamaah yang terhormat, seluruh penyakit yang menimpa geutanyoe bandum teudapat tamaklumi, nyoe ka keunong teguran dan ka keunong nyoe kira-kira jih musibah. Tetapi kadang-kadang dua macam tersebut, padahal nyoe yang paling rayeuk nilai dan paling brat, geutanyoe hana terasa surah musibah. Maka musibah yang hana lé rayeuk daripada musibah nyamun tidak dirasai, itu adalah yang pertama lagée nyang ka tabicara, yaitu penyakit kreueh até, batat, dan yang kedua adalah penyakit jiôh dengan Allah. Kalau demikian, pakon kira-kira musibah yang neujok lé Allah Taala itu laén, semuanya dianggap itu merupakan musibah. Ada kala sederhana, ada kala rayeuk, ada kala memang jak ubit. Karena musibah yang menimpa manusia itu adalah musibahnya biasa hissi, pandangan tutong rumoh deuh taeu. Pandangan gadôh harta dicuri deuh takalon. Pandangan adalah sakét keluarga deuh takalon. Pandangan hilang jabatan itu deuh takalon. Pandangan hilang punya hilang semuanya deuh takalon. Maka karena nyan musibah yang disaksikan oleh mata itu dianggap ya rayeuk. Pakon dianggap rayeuk? Karena deuh. Deuh takalon nyang seharôh jih geutanyoe barokon punya keu peubuet di noe, tapi inoe ka gadôh, deuh taeu. Barokon takalon kira-kira kepemilikan sekian kekayaan, tapi jinoe jideuh takalon ka ibiet bak nyan, maka deuh takalon. Akibat daripada nampak geutanyoe saksikan dengan pandangan mata, maka bisa geutanyoe peugét tolok ukur kecil, sedang, dan rayeuk. Karena ubit dan sedang dan rayeuk itu adalah disaksikan oleh pandangan. Jemaah yang terhormat, kalaulah memang benda yang terjadi ubena rayeuk kebakaran, benda yang terjadi ubena rayeuk kehilangan, bak sidroe ureuëng nyang hana pandangan hissi, hana mata keumeukalon ubena rayeuk, hana peurasaan tiep teuneuk ubena sakét, hana punyueng tiep teudeungoe ubena rayeuk geuhon, dan seterusnya, Maka nampak kecil, sedang dan rayeuk pasti juga bak ureuëng nyan hana. Pakon? Karena hana alat untuk menyaksikan. Kalaulah musibah yang menyangkut dengan pandangan hissi, hana mata ngon kalon. Kalaulah musibah yang menyangkut dengan masalah kira perasaan, hana alat ngon raba. Kalaulah musibah yang menyangkut dengan teuneugah ka tutong dan ka karam ngon geulinyueng, hana alat deungoe. Sehingga adalah nilai musibah itu belum geutanyoe bri nilai sedang, kecil dan rayeuk. Jemaah yang terhormat. Lalu kemudian yang kedua adalah musibah yang a'zam hana laén rayeuk adalah musibah qaswatul qalb dan bu'ud minallah. Kreueh até dan jiôh ngon Tuhan benda nyang han deuh. Hana deuh ngon mata. Sidroe ureuëng nyang kreueh até meuteumé ingat kepada kesalahan dan kemudian kreueh até hai tamong kewajikan. Taneuk ngieng teuh ureuëng kreueh até hana deuh tangieng ngon mata. Taneuk kalon teuh ureuëng nyang jiôh deungon Allah Taala hana deuh tangieng deungon mata. Maka dengan sendirinya adalah baru dianggap adalah rayeuk dan hana lé dateueh nyan leubeh bala, bék ngon mata ulée menilai. Cobalah menilai dengan mata até. Di mana garis perbedaan melihat dengan mata ulée dan dengan mata até? Dalam sisi akidah adalah deuh takalon, dalam sisi jih adalah ngon basa alak, basa badan kalon ngon mata, ngon kalon ngon até. Lam sisi akidah deuh takalon alam nyoe neupeugét lé Allah. Dalam sisi keyakinan, keimanan deuh tateupeue sawa Allah nyang peugét. Kalau demikian bisa melihat keagungan, kebesaran, keteguhan dan kekuatan Allah. Até takalon bentuk nyang ka neupeugét, deuh takalon padit na kira-kira, ubé na rayeuk, padit na gét, padit na indah. Hanya yang bisa menyaksikan keindahan, kebagusan dan demikian barang yang lain disebabkan karena adalah melihat dengan mata ulée nyan. Kalaulah sidroe ureuëng hana neujok mata ulée lé Allah Taala, tatanyong indah that bangunan, pada mereka sama pula. Kalaulah ureuëng hana neujok pandangan suara pendengaran bak punyueng, teupeugah merdu that suara, sama mantong. Kalaulah tageue bak sidroe ureuëng licén that, padit ureuëng hana perasaan, sama-sama saja. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Lalu kemudian adalah dengan mata ulée itu melihat adalah keagungan, kebesaran makhluk dan peuneujeuet Allah. Lam kitab geukheun ngon mata ulée bisa kamoe melihat asrihi. Bekas, asar nyan nikmat Allah, asar. Lalu kemudian adalah bila mata até hana, dikarenakan karena até ka adalah ka qaswah, ka batat, até ka kreueh, maka dengan sendirinya puatra nyang han deuh. Bila até ka batat dan ngon Allah ka jiôh, maka sama dengan dijih han deuh takalon kon han deuh takalon bekas. Kon han deuh taeu alam, alam deuh takalon, di na luwah, di na rayeuk, di na carông, di na, di na nampak. Teutapi hana deuh takalon muasir, han deuh takalon nyang peugét alam. Sama dengan mata até ngon kalon adalah sawa peugét alam, mata ulée ngon kalon adalah padit na luwah dan rayeuk alam. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kenapa geutanyoe kebiasaan jih leubeh terpikat dan leubeh terikat dengan barang nyang deuh? Karena itu adalah bisa dilihat. Kenapa geutanyoe kira-kira menjauhi benda nyang deuh? Karena nampak disihat itu bahaya. Barang nyan meurumpok barang bahaya, meurumpok duroe barô, hana ureuëng pakat bloh, pakon dapat takalon kira nyan tabloh itu tutop. Hana ureuëng nyang pakat bloh dalam nyan barang kuta. Kenapa? Karena tabloh itu kuta nangko. Bak soe iduek hana pakat bloh lam duroe dan hana pakat bloh lam najih nangko? Bak ureuëng nyang hana mata nangko. Teutapi ureuëng nyang hana mata, atau memang hana tangieng ngon mata ka roh meungieng ho laén, duroe dan kuta itu satu saat bisa terinjak. Bisa tabloh nangko. Pakon? Karena adalah hana alat melihat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka karenanya yang mana nyang jroh adalah asar. Mana nyang gét nikmat, ngon asar dan nikmat itu manusia terikat. Toh nikmat Allah nyang paleng indah, geutanyoe terikat ngon nikmat nyan. Toh memang beukasan Allah Taala teuga nyang paleng raya, geutanyoe terpikat deungon takalon alam nyan. Tetapi kenapa hana terikat dengan muasir, dengan Allah? Dan kenapa hana terikat dengan Mun'im nyang bri nikmat? Maka manusia itu melihat, adakala yang dilihat itu nikmatan, adakala yang dilihat itu asran. Apabila takalon bekas dan takalon nikmat, maka manusia itu adalah memang merupakan satu kesimpulan, terikatlah manusia dengan adalah barang tersebut. Kenapa hana terikat até manusia dengan Allah? Kenapa memang hana terikat até manusia dengan agama? Dikarenakan karena adalah alat melihat Allah. Allah memikir Allah, lalu adalah alat untuk memikir kiban agama hana leumah. Pakon hana leumah? Disebabkan karena hana mata até niko. Jemaah yang terhormat, mata até adalah maknawi. Makna jih di jih tersinar kon dengan memang alat penyinar biasa. Tersinar alam hissi dengan benda biasa, sehingga tatkala lampu berkilau, indahlah suatu bangunan. Tatkala satu tempat mati mandam lampu, sama dengan yah kureueng gét lah dalam pandangan. Apabila memang nyang droe buet gét, tapi karena hana lampu, hana leumah gét. Nyang droe buet hana gét, tapi ka dihias dengan lampu kelap-kelip, maka geutanyoe keunan mandum meunungku. Contoh nyang paleng mudah jinoe. Rab mandum kafe-kafe meukat kupi sinoe, tempat meukat kupi, ya. Lampu kelap-kelip, tertariklah ngon lampu nyan, padahai nyang meukat dalam kupi sot cit niko. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat. Kemudian kenapa tidak terpikat até dengan Allah? Kenapa tidak terikat até dengan agama? Karena adalah hana alat melihat. Pakon keu jeuet hana alat melihat? Até hana mata. Dengan apakah até itu bisa bersinar? Dikarenakan karena sinar até adalah yang pertama bil iman. Sinar até adalah bil imani dan sinar até adalah bil ilmi. Begitu iman lebih kokoh, sinar até lebih luwah. Begitu ileumèe lebih le, sinar até lebih rayeuk. Maka karenanya untuk lebih menerangkan até manusia, menerangi até manusia adalah supaya lebih rayeuk trang, maka sama dengan jih beuleubeh le iman. Leubeh rayeuk trang sama dengan beuleubeh rayeuk kira-kira nyang menyangkut dengan ilmu. Ilmu nyang na dalam manusia adalah iman nyang na dalam dada manusia. Itu bagaikan adalah volt, bagaikan watt nyang na lam bola. Bola yang sama, rayeuk sama bentuk, tetapi watt berbeda, taneuk teupeu toh rayeuk ngon hana rayeuk, meunyoe bak iduek sot, ubé sot. Karena bola nyang bak iduek, bak tapasoe bola. Bak tapasoe bola niko. Sarong bola, bola 5 watt, lheueh cit keunan niko. Bola 25 watt, lheueh cit keunan niko. Bola 250 watt, lheueh cit keunan niko. Bak bola rumoh niko. Sehingga kita menganggap sama semuanya, karena semuanya bisa pasoe lam piting bola nyang ka na niko. Karena leubeh nyang disiapkan bola, pasang piting, pasang piting niko. Hana takheun nyoe na bola nyang 5 watt, piting 5 watt neupasang, hana niko. Nyoe bola nyoe bola rayeuk bak ruang tamu nyoe kadang-kadang 50 neupasang piting 50, saboh cit niko. Tetapi baru kita maklumi adalah baru na rayeuk dan peungeuh bukan pada tempat pasoe, tetapi isi bola nyang na dalam watt jih. Meunyoe 5 watt namun hinan lôt bak piting, hubeuet. Meunyoe keubeutulan 235 watt, walaupun hinan bak piting nyan juga, tapi sinar jih rayeuk. Kalau demikian, rayeuk dan ubitnya bukan pada bola, tetapi rayeuk dan ubitnya pada sinar bola. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka até dan mata itu alat, tempat sarong lagée bola. Ubé na deuh ngon mata, dit na gleh mata hana sakét. Padit na deuh ngon mata, padit na beuleh kira-kira bak mata hana katarak. Begitu mata ka meukatarak dan ka meupeunyakét karena sering keunong deungon bandang kuta, keunong ngon abée hana pakai kacamata, keunong ngon peulaén hana pakai kacamata, keunong ngon asab hana pakai kacamata, keunong ngon ureuëng meulah hana pakai safety kacamata ureuëng meulah, hana treb sinar mata nyoe bertahan. Tetapi bila sinar mata nyoe ka memang menjadi keu sebab jih keu kuta, maka mau tidak mau adalah harôh peugét safety niko. Safety tangieng. Keumeuk kalon mata uroe geurana, hanjeuet kalon bak mata uroe niko. Kalon mata uroe geurana, kalon lam ie niko. Peuduek ayan ié, takalon teuk mata uroe teungoh meuhayak-hayak sinar jih leubeh kreueh, takalon lam ié, nyoe hana peue-peue jeuet ngieng Teungku han sakét mata. Tapi meunyoe langsong takalon bak sinar mata uroe nyang teungoh gurhana, maka nyoe mata akan membahayakan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, apabila terjadilah kerusakan dan kekurangan dalam sinar mata, maka adalah yang terpanggil untuk melakukan pengobatan. Jamaah yang terhormat, mata até nyang pertama juga diisi, Allah neukeubah sarong lam dada manusia, sehingga geukheun, "Qalbul mu'min baitullah." Lalu dalam sarong tersebut peue atra tapasoe. Adakala tapasoe iman, maka sinar até udeb. Adakala pasoe kafir, naudzubillah, maka até maté. Adakala pasoe taat, até beriman, pernah bersinar. Adakala pasoe maksiat, até kuta nako. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, kalau demikian perlu geutanyoe jaga. Lagée mata perlu jaga, até juga perlu jaga. Lagée mata supaya penuh sempurna sinarnya bisa melihat yang halus, demikian pula até harus tajaga sehingga tarawat até, bék kira-kira jih kuta dan haleue takalon. Peue atra nyang han deuh kalon ngon até, han deuh takalon deungon mata adalah kiban ubena kiban Allah nyang rayeuk. Kiban Allah nyang teuga, han deuh taeu ngon mata Teungku. Tetapi taeu ngon mata, bekas cuka teuga Tuhan kiban. Deuh takalon ngon mata, bekas carông Tuhan kiban. Deuh takalon ngon mata, bekas kaya Tuhan kiban. Untuk melihat Allah Taala nyang kira-kira jih nyoe kaya, tapi deuh hi-ho, nyan nyang bil qalb. Maka geukheun teuk lôn tuan ulang, mata ulée adalah melihat asar dan mata até melihat muassir. Mata ulée melihat nikmat dan mata até melihat mun'im nyang bi nikmat. Teungku dan sidang jamaah yang terhormat, kalau ingin dua-dua puas, anté meuikat ngon nikmat pakri gét, geutanyoe galak keu barang gét, pakon tari. Lalu meuikat ngon badan Allah Taala pakon, karena deuh takalon ubena keunggulan, ubena kebesaran, ubena keuntungan. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, bisakah até tersebut selalu sinar? Bagaikan bisakah mata tersebut itu penyebabnya memang selalu bersinar? Mata manusia yang bersinar, tapi bisa jadi akan terjadi adalah pertukaran. Gét deuh meutuka bacut hana deuh. Gét biasa meutuka bacut kana. Di antaranya adalah kuta mata bisa jadi jeuet diubati. Tetapi rusak mata han jeuet peuubat lé Teungku. Geutanyoe meucok mata, hana ubat lé dak bak dokto spesialis mata. Tetapi geutanyoe kuta mata na jalan, adakala dipinah, adakala isampoh, adakala ibi ubat, adakala, adakala, adakala igantoe lensa, meunurot salah. Tetapi pakon keu jak mata, meucok bicah mata. Nyoe hana jalan laén, terkecuali fantasi sagai. Ipinah mata nyan, iboh mata peue laén Teungku. Nyang mata na tetapi deuh hana lé, nyan kon mata asli Teungku. Lalu kemudian pula juga até manusia bisa jadi kuta, kuta, kuta. Maka até nyang kuta jeuet peugleh Teungku. Terkecuali até nyang ka rusak hana pat peuubat lé Teungku. Meunyoe ka kon kuta até, tetapi pakri cit ka reuloh sinar até. Nauzubillah, ka jeuet keu kafé umpama, hana pat peuubat lé Teungku. Ka jeuet keu ureuëng murtad pakri, hana pat peuubat lé. Maka taneuk teupeue peue atra mantong ka reuloh, peue ka kuta. Hana teupeue tanyoe Teungku. Peue mata lôn memang ka rusak mata, atawa mata lôn nyoe kira-kira na peunyakét bacut? Hana teupeue, terkecuali troh bak memang spesialis peunyakét mata Teungku. Jak bak dokto SPA Teungku. Troh kheun lé dokto nyoe, nyoe mantong jeuet tapeuubat. Alhamdulillah puléh. Adak troh bak dokto jih, nyoe hana pat peuubat lé Teungku, pakon mata ka ban saboh ka rusak. Ya, piôh Teungku. Kalau demikian, terdatangnya penyakit bak manusia itu bisa jadi dengan penyebab akan kuta, bisa jadi dengan penyebab akan rusak. Maka karena nyan di geutanyoe adalah si paléng-paléng ubeut ka tatem meu'en. Ék jeuet keu kuta mata sagai, bék sampai jeuet keu rusak mata Teungku. Meunyoe meu'en sampai jeuet keu rusak mata, nyoe kira-kira hana ureuëng nyang galak Teungku. Tapi meu'en kira-kira ék kuta mata, hana juga ureuëng galak. Tapi adak kuta-kuta bacut hana peue-peue Teungku. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, ada lheueh neupeugah lé beliau adalah salah satu daripada musibah yang paling rayeuk, yaitu qaswatul qalb dan bu'ud minallah. Peue akibat bila mata dan até ka pudar? Idza qasal qalbu qahutal ainu, tuléh Teungku. "Idza qasal qalbu qahutatil ainu." Pat tanda mata nyoe, até nyoe kreueh peue han? Pat tanda até nyoe ka batat peue han? Pat tanda até nyoe memang ka hana gét lé peue han? Neupeugah lé teungku nyang peugét-peugét huköm geutanyoe nyang tabaca-baca, "Idza qasal qalbu qahutatil ainu." Bila até ka kreueh, maka mata tho, teungku. Peue hana ié mata nangko? Maksud deungon adalah qahutatil ainu, tho mata. Makna tho mata, teuingat yoh putik lôn nyoe, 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 nyoe. Han teuka peunyesalan, han rhot ié mata meusineuk pih. Nyang leumah pakri cit, meunyoe nyoe, nyoe, nyoe salah, yoh ubit lôn, yoh salah muda lôn, salah watée memang beurajih, tapi watée nyan kon lôn mantong, ureuëng laén pih reutusaho ngon lôn cit. Han teuka peunyesalan. Nyoe han leumah peunyesalan di ateueh keusalahan nyang ka lalu, peunyebabnya pakon? Até ka kreueh. Apabila até ka kreueh sama dengan geukheun qahuta, makna kueh thon khueng makna lam basa droe jih. Artinya tanda geutanyoe ka khueng sama dengan até batat. Meunyoe até ka batat, peunyebab jih mata hai duek ié lé. Teutapi meunyoe até gohlom batat, teuingat walaupun apapun ka geutanyoe nyang ka lalu, até satu saat datang keusadaran, pakri keu lôn. Padahai peue nyang ka lôn lakukan semuanya barang peulanggaran dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka penyesalanlah manusia itu, lalu dalam penyesalan adalah lahirlah, teubietlah, teteslah sineuk ié mata mengingat kesalahan geutanyoe dengan Allah. Maka geutuléh dan neupeugah lam kitab, saboh titék ié mata nyang ro bak teuingat penyesalan dosa, maka ié mata nyang ro bak teuingat keumeulah buet likot adalah jeuet keu alat peumadam nuraka nangko. Aneh, teungku. Ubé na raya hu apui nuraka ngon ié mata ék peulen. Aneh, teungku, teungku. Bék takira raya that apui ubit that alat peulen. Ubé na moto raya nyemé tronton 12 ban keuh. Padahai alat angkat teuh boco bék ôk sagai alat ibeuk tren, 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 sidroe ibeuk supir ibeuk gon. Hana payah hei ureuëng saboh keudè teubeuk bak moto ka boco nangko. Begitulah kira-kira jih, ai apui nuraka nyang demikian rayeuk, tetapi bisa jadi akan memang jitlen, jipeulen ngon ié mata. Peue kon jipeulen ngon ié mata? Ié mata kareuna ka wab tutôp sakét? Kon. Ié mata kareuna ka gadôh péng baroe sehingga taklik tiep uroe? Nyan pih kon nangko. Ié mata toh nyang jeuet keu peulen apui nuraka? Ié mata nadam. Ié mata penyesalan. Ya Allah, di lôn nyoe buet ilée kheun. Ya Allah, lôn nyoe nyang lôn amai ilée kheun. Ya Allah, nyoe nyang lôn peubuet baroekon, padahai buet nyan mandum kira-kira larangan agama nangko. Pakri keu lôn meunyoe kira larangan kana, nyoe risiko penyesalan. Geukheun teuk adalah ureuëng nyang tobat itu an-nadamu taubah. Penyesalan di ateueh kesalahan nyang ka lalu itu sudah dianggap adalah tobat. Kenapa? Karena meunyoe ka troh penyesalan, paleng han bak barang nyan han lé taulang. Meunyoe ka troh penyesalan, buet nyan han lé tapeubuet. Kiban penyesalan nyang geukheun adalah beumeunyeusai di ateueh buet salah, dan geukheun teuk ureuëng nyang ka tobat daripada salah lagée-lagée hana salah. Kiban makna penyesalan? Nyak mudah tamuphom penyesalan. Kuat that mayang lam kawan geutanyoe nangko. Kuat that mayang ureuëng lam kawan that nangko. Asai troh lam kawan cit meututoe keu kra-kra. Meunyoe gohlom tameututoe kra ngon ngon teuh gohlom troh, anté troh mangat péh bahô gob, anté troh banyak tanyong bak gob, anté troh payah kira mayang ngon gob nangko. Karena teulalu kuat lé tanyoe mayang, maka anté troh saboh saah lheueh tameurumoh, tameuteumpat bak saboh rumoh, kuat that mayang, keubeutulan ayah tuan teuh pih inan nangko. Tatakat ayah tuan nyoe turôh laén, roh teumayang, gét teumayang ngon ngon, ban tangieng ayah tuan teuh. Padit uroe nyan han tajak woe rumoh nangko. Tatanyong, na bapak i rumoh? Hana, hana lôn woe. Pakon? Malée lôn ka padit uroe nangko. Begitulah malée keu maksiet nyang ka likot teuingat nangko. Inilah nyang geukheun adalah at-taib minadz dzambi kaman la dzambalah. Teulah nyang habéh peuhulée nangko. Geutanyoe juga ka tobat nangko, teutapi peutobat adalah hana troh bak tingkat nyan. Kiban cit, lôn salah, lôn salah, salah, salah. Kon meugata nyang salah. Kamoe leubeh bak nyan jameun, buet kah meukira that, leubeh that kamoe awai peubuet. Ini adalah hai peubuet lé, kon meulah nangko. Han lagot lé memang model geutanyoe. Nyang kon taib nangko. Karenanya sidang jamaah yang terhormat kembali, apabila mata ka, meunan até ka batat, iza qasal qalbu qahutatil ainu. Kesimpulan, mata jangan adalah hai tem teubiet ié nangko. Hanjeuet han hai teubiet ié nangko. Pajan bék teubiet ié mata? Watée teuingat keusalahan, watée meuingat keujauhan, watée meuingat keukurangan. Watée taingat ateueh sigala barang nyang ka salah, lahé-lah ié mata bak geutanyoe, maka geukheun teuk titesan mata, sineuk nyang ro ateueh keusalahan, lalu taminah bak buet salah, dia akan memadamkan apui nuraka. Dua. Kemudian penyebab-penyebab jih tanda teungku. Toh tanda até ka kreueh, mata hai tem weueh teuingat keu salah. Penyebab kreueh pakon teungku? Penyebab kreueh até adalah na teudapat pula dalam tulisan arba'ah. Peuet macam kreueh até. Kalau demikian, ulôn usahakan bék até bék kreueh, sama dengan hindari peuet macam. Kemudian meunyoe até ka kreueh, sama dengan mata ka lagée nyan. Meunyoe mata ka hai tem lé meu-ié, até ka kreueh, han leumah lé beunda maknawi. Tieb ho nyang tangieng nyang leumah kira-kira jih keuntungan, hana tangieng putra jih teungku. Maka dengan karena nyan, ngieng ngon mata adalah beunda hisi, ngieng ngon até huköm beunda hisi teungku. Ngieng ngon mata beunda hisi, ngieng ngon até huköm beunda hisi teungku. Makna ngieng ngon mata beunda hisi, watée tangieng ateueh ék leumo, leumah ék leumo ngon mata. Watée tangieng ngon kacamata até, leumah najih ngon hareuem nyan. Hareuem ngon najih han deuh ngon mata ulée teungku. Nyang deuh taeu na najih hinan, deuh taeu memang na hareuem hinan, mata até ngon mata ulée hék tapeuubat beudeuh hareuem bak barang hana deuh teungku. Maka karena nyan, kenapa geutanyoe terjerumus dalam buet hareuem dan buet salah? Kenapa galak berlumur dengan benda nyang najis? Mungkin di antaranya penyebab mata até hana teungku. Apabila mata até kana sama dengan deuh taeu, nyan pat durawa, han tajak kana deuh mata ulée, nyan pat desya, hai jak lé kana na mata até. Penyebab kreueh até adalah empat. Yang pertama, penyebab kreueh até adalah yang menyangkut dengan makanan. Makanan nyang neupeugah lé Teungku peugah kitab, penyebab kreueh até, faktor makanan teungku. Faktor makanan dua. Adakala makanan nyan salah dasar, adakala makanan nyan salah cara. Salah dasar cit barang nyan mamnu' lam agama, geutham. Geutanyoe nyan nyang tapajoh. Salah cara barang nyan geuidin bak agama, cara peugét nyan jeuet pajoh salah. Agama geuidin, tapi cara pajoh salah. Kiban makna cara pajoh salah? Eungkot sie geuidin lé agama, cara pajoh harôh sie. Meunyoe eungkot sie harôh geuidin lé agama pajoh, cara pajoh takoh singoh bak pha leumo hareuem cit teungku. Pakon keu jak meunan? Karena adalah cara tidak terpenuhi. Kemudian adalah makanan biasa eungkot-eungkot haleue pajoh, tetapi geutham harôh suci daripada bék na darah. Kalau demikian adalah akibat daripada makanan-makanan nyang hana beutôi, maka bisa jadi batat até. Meunyoe nan, pajoh beunda nyang meunajih batat até. Pajoh beunda hareuem batat até. Beunda nyan najih, tagunakan takonsumsi lé geutanyoe, jeuet keu batat até. Beunda nyan kira-kira jih meunajih, taguna lé geutanyoe, batat até. Tetapi adalah barang tersebut mengakibatkan kepada até batat, pakon keu jeuet hareuem. Péng droe, eungkot droe, rumoh droe, taguen lé ureuëng droe. Hana seb syarat rhah, hana suci eungkot keunong darah, hareuem pajoh. Demikian pula yang menyangkut dengan makanan-makanan yang lain, pakon keu jak meunan, karena meunan pajoh na geuidin lé agama. Nyang geuidin pajoh lé agama geuh laén, juga batat até. Sehingga kira-kira meunan seumajoh juga peunyakét batat até. Meunyoe bak ureuëng fiqah mantong lunggan, antai troh bak ureuëng tasawuf pakri, nyan geutham batat até. Sehingga antai troh bak ureuëng tasawuf, pajoh bu kon deungon duek nyan batat até nangku. Pajoh bu siradang nangku. Nyan ureuëng tasawuf nangku, ureuëng fiqah na bubu nangku. Kemudian pajoh bu ngon mangan ngon jaroe wie batat até, karena nyan kira-kira pakri mukhalafah ngon yue nangku. Pakri cit duek beumeusaja, pajoh beumeusaja dan jaroe uneuen, bék sira jak. Taseumajoh, peue lom nyang taseumajoh barang bak jaroe wie. Tajak lé geutanyoe mat jaroe bak jaroe makanan bak jaroe wie jagong seumajoh sira jak nangku. Dua goe. Pajoh sira jak geutham, mat ngon wie sigoe teuk geutham. Na desya han, ubat até kada, até kreueh nangku, batat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka inilah yang perlu memang beuna sinar até. Apabila sinar até ka na lagée nyoe, maka jaga makanan. Hareuem barang nyan, hareuem. Piôh. Meunan cara tapeugét beunda haleue ék hareuem, meunan cara hareuem cit, piôh. Meunyoe nan, jaga makanan bék jadi hareuem, adakala hareuem aini, adakala hareuem kaifiati nangku. Hareuem aini atra gob tacok. Hareuem kaifiati atra droe tategun, tapi hana suci eungkôt keunong darah. Hareuem aini ija gob tapinggang. Hareuem kaifiati ija tarah meunyampung ngon nyang namiet. Itu semuanya nangku. Maka dengan karena demikian, penyebab dengan makanan salah satu daripada akibat untuk qaswatul qalb. Satu. Singkat-singkat mantong ilée. Tajaga. Nyoe nan pakri, nyak bék kreueh até jaga makanan. Supaya pakon bék. Teuma phon kon, ubit kon, manyak kon, cit ngon barang dua peue. Meunyoe kon najih hareuem. Meunyoe kon hareuem najih dengan sendirinya nangku. Tapi tapeugah, lôn meuli phon ubit aneuk miet nyoe hantom lôn cok atra gob, hantom lôn peungét gob sabe-sabe. Tapi nyang na peue cit, rhah eungkôt hana beutôi rumoh. Jih cit nangku. Rot kujong patah até mereka itu disebut. Sehingga adalah mendidik dengan makanan geukheun. Jagalah makanan bék itamong benda hareuem dalam tuboh aneuk miet. Semoga adalah ureuëng tersebut adalah lepas daripada penyakit batat até. Meunyoe batat até ka hana lé troh bak jih, maka até nyoe tersinar. Tersinarlah dengan ilmu dan tersinar pula dengan iman. Satu. Dan yang kedua, penyebab batat até adalah kelalaian. Lam kitab geutuléh adalah naumi, teungeut. Teungeut itulah lalée. Penyebab batat até nyang keudua faktor teungeut. Makna teungeut hana éh ban siuroe, hana éh ban siuroe simalam, kon meunan nyang maksud. Lalée nangku. Beungoh hana tathèe ka seupôt abéh uroe siuroe, ibadat bak sot. Malam hana tathèe beungoh kira-kira sama dengan ibadat lagèe sot nangku. Lalée, lalée, lalée ban tathèe ka poh 2 lagoe. Tawoe ta istirahat seumayang Isya hana lé. Lalée, lalée, lalée ka abéh Maghrib lagoe, seumayang Maghrib ka hana lé. Lalée siuroe, lalée siminggu, lalée sibuleuen, lalée ka 30 thon pakri hana sapeue pih. Inilah penyebab naumi, teungeut geukheun. Teungeut geutanyoe nyang hana meurunoe, teungeut geukira nangku. Bahkan meunyoe bak ibarat nyang laén neupeugah lé Nabi, kon meuteungeut pih ureuëng nyang meujak-meujak. An-nasu adalah niyamun. Idza matu intabahu, geutanyoe teungeut dum teungeut nyang meujak-meujak. Ha, kemudian bajan baru jaga, oh meuninggai teungku. Oh meuninggai baru jaga. Teutapi neupeugah, meunyoe taneuk kalon ureuëng teungeut, ureuëng meujak, ureuëng jaga meujak meunan teungeut, taneuk kalon ureuëng meujak-meujak teungeut, yue ngieng bak ureuëng meunan. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe taneuk eu ureuëng meujak-meujak nyang jaga sawoe, ci jak eu Saidina Abu Bakar sidroe nangku. Saidina Abu Bakar, lagi droeneuh nyan meujak-meujak, nyan nyang na jaga nangku. Apakah meucéh droeneuh nyan? Begitulah keimanan, keyakinan, keteguhan memang bersih dada droeneuh nyan nangku. Sehingga neupeugét perbandingan lé Allah Taala, dada nyang gleh daripada kuta, dada nyang gleh daripada barang nyang maksiet, nyan ureuëng nyan walaupun memang mantong jaga, teutap jaga. Teutapi dada nyang ka itamong lé peunyakét kuta, maksiet, hareuem, desya, walaupun geutanyoe memang gohlom meuninggai, tapi keureun itu ureuëng teungeut. Apabila ureuëng teungeut, tapeugoe treb geubeudôh nangku, peue lom nyang ka teungeut nangku. Peue lom nyang ka hék that buet meunokon nangku. Teutapi tapeugah peue nyang tapeugah dikeue ureuëng teungeut, geubeudôh, peue tapeugah meunokon, hana lôn thèe nangku. Ata tapeugah dikeue ureuëng jaga geukheun, bék rayeuk that ka meututoe, that ka meusah keudeh lôn keuneuk teungeut. Maka sama dengan meunyoe bak ureuëng jaga tameusah, geutam bék pakon teuganggu keuneuk teungeut. Meunyoe bak ureuëng teungeut tasurak di binéh hana peue-peue, hana geuteupeue peue atra. Artinya apa? Mantong teuga lagée nyoe geupeuingat lé ureuëng peuingat, lagée sot teucit pakon teungeut. Teutapi lheueh meuninggai barô jaga, ubé keuteut neujok azeub lé Allah lam kuburan sudah teurasa. Oh, nyoe ban lagée nyang ka neupeugah Yahudi. Kalau demikian, faktor yang kedua penyebab qaswatul qalb adalah kelalaian. Tiga, nyang keulhée penyebab qaswatul qalb adalah yang menyangkut adalah bil kalam. Salah saboh daripada penyakit kreueh até penyebabnya ngon kuat peugah haba, nangku. Kuat peugah haba, meunyoe nan di geutanyoe kalam nyoe keu jeuet alat keu kreueh até, bisa jadi kreueh, bisa jadi han. Untunglah ureuëng bisu gobnyan hana desya ngon peugah haba nangku. Untunglah ureuëng buta hana desya ngon keumalon. Untông ureuëng klo hana desya ngon deungoe nangku. Geutanyoe leungkap mandum, desya rot punyueng keunong, desya rot mata ilôb, desya rot até isamong. Maka kareuna nyan, hindarilah barang tersebut sehingga bék keunong dosa nangku. Azan, Ka troh Teungku ta istirahat sejenak, nyang terakhir enteuk nyang keempat, enteuk lheueh azan. Terima kasih. Teungku nyang terhormat, pakon tutoe jeuet keu batat até? Na di dalam kata-kata sanjak dalam bahasa Arab, "Al-qahqahatu yumitul qalb." Peugét khém, peugét kra jeuet keu maté até, Teungku. Galak that deungoe tutoe nyang kira-kira bak ujong surah, Teungku. Galak that tadeungoe tutoe-tutoe nyang kira-kira beukhém ramé-ramé, Teungku. Nyoe yumitul qalb kira-kira, batat até, Teungku. Apapun beuntuk kureueng gét, Teungku. Peugah haba nyang kira-kira le ureuëng surak kureueng gét. Haba peue, haba barangkapeue. Haba kareuna memang batat até, kareuna le surak bak teumpat barang nyang hana jeuet ngui, atawa bak teumpat jeuet ngui sekalipun, Teungku. Peugah riwayat lahé Nabi nyang khém ureuëng hana piôh-piôh pakri, yumitul qalb. Bunoe kon ka itamong lam dada, ban tapeugah geuneue sigoe teuk brup iteubiet u luwa lom, Teungku. Maka kareuna nyan hana gét meunan, Teungku. Apakah memang hanjeuet bahasa nyang agak lucu? Boleh-boleh, tetapi lucu tersebut adalah sekedar. Bék sampai kira-kira hana piôh-piôh, hana tutôp-tutôp babah ureuëng deungoe ngon khém, Teungku. Bukan ngon itu kira-kira menghidupkan até. Tetapi menyirami até manusia adalah bil ilmi, dan menyirami até manusia adalah dengan kesadaran. Maka jalan untuk dengan na ilmu dan jalan dengan sadar. Ilmu item teurimong adalah dengan dasar droe jih. Kesadaran item teurimong dengan menyasa penyesalan. Tapi penyesalan itu adalah bukan dengan memang melakukan dengan surak-surak dan khém-khém, Teungku. Inilah dan laén penyebab yang kedua adalah kalam itu salah satu le peugah haba nyang kon-kon mengakibatkan kepada yumitul qalb. Dan nyang keupeuet adalah penyebab batat até bil mukhalatah, lam kitab geutuléh. Penyebab jeuet keu batat até dengan pergaulan nyang memang hana piôh-piôh ngon. Hana piôh-piôh meunan ngon, Teungku. Abéh inoe na ngon ka kureueng, idéh ramé, pinah keudéh. Abéh idéh ka kureueng, pinah keudéh, Teungku. Enha barô abéh ngon, oh ka abéh itôb keudéh, hana lé tinggai meusapat pih barô sigoe tawoe, Teungku. Ini mukhalatah, Teungku. Sama dengan bergaul tidak dilarang, tetapi bék mukhalatah. Makna mukhalatah, Teungku, dalam bab meusuci, Teungku. Ubah dengan mujawir, ubah ngon mukhalit, kedua macam ubah. Ubah ngon mujawir, ubah ngon mukhalit. Makna ubah ngon mujawir, tatiek kulét, peunan kulét manéh lam ie. Mubée ie bée kulét manéh, tapi kulét manéh jeuet pinah ngon ie. Nyoe geukheun ubah ngon mujawir. Semacam tu ubah ngon mukhalit, tatiek tée lam ie, hana jeuet tapisah lé toh tée toh ie, Teungku. Nyoe nan bil mukhalatah hana taturi lé geutanyoe. Peue nyan ureuëng biasa, peue kon, Teungku, nyan mukhalatah, Teungku. Meunan mukhalatah, dan neukheun gobnyan kon ureuëng meukat, han jeuet takheun kon hana piôh-piôh lam keudée. Dan neukheun nyoe ureuëng meukat, meusidroe hantom na ureuëng meubloe barang bak gobnyan, Teungku. Jadi mukhalatah. Hana geularang jak bak ngon, sehingga bék takheun peue gobnyan ureuëng jak mita atoran, peue gobnyan ureuëng jak mé laporan, atawa gobnyan ureuëng kantô camat, Teungku, meuáh, Teungku, kan. Tiep uroe kantô camat maté angéh na, Teungku, ka mukhalatah, bisa jadi peugawée, bisa jadi kon, Teungku. Man sigoe-goe ka geupeureulée geujak pakri, tajak, tapi tiep saát hinan, nyoe mukhalit, Teungku. Basa Aceh kheun meulitho, Teungku. Nyang geudalang nyoe keunoe, Teungku, hana pri-pri. Teuma keupeuntengan teukeusét, jak keunoe, jak keudeh na keupeuntengan soe nyang, itu silakan, Teungku. Itu mujawir geukheun, ban tapinah gobnyan tinggai inan tawoe keudroe teuh. Ôn kayée tatarék tinggai meunan bék ie siat. Tapi meunyoe mukhalit, jeuet tapreh, pajan gadôh tée ngon ie. Oh, habéh ie tée tho barô tinggai gadôh. Meuhan gadôh lé, Teungku. Jadi inilah kira-kira yang keempat penyebab adalah jeuet keu batat até mukhalit. Pat nyang na manusia hana geutanyoe nyang hana roh. Bak buet ramé nyoe, geutanyoe ikeue. Antée buet ramé sajan teuk, geutanyoe ikeue. Antée buet ramé, geutanyoe ikeue. Ikeue bijaksana that gobnyan. Meulai phon bak panitia buet gobnyan sampai panitia meu'en piasan gobnyan, Teungku. Nyoe ka leupah that mukhalit, Teungku. Ka leupah bijaksana, Teungku. Bék meunan, Teungku. Dengan jalan demikian, para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oh tasimpul dari geutanyoe adalah bala yang paling rayeuk neubi lé Allah kepada manusia, nibak hana gét mata, leubeh brat bala hana deuh mata até. Hana deuh mata ulée adalah hana tateumé keindahan makhluk. Teutapi hana teuhah mata até, hana teuteumé keuindahan Khalek. Hana indah mata, hana gét mata, hana takalon nikmat Allah Taala. Tapi meunyoe hana gleh até, hana takalon Allah nyang bri nikmat. Dan kemudian terpengaruh manusia dengan deuh takalon. Pakon terpengaruh ureuëng dengan alam, dengan nikmat? Karena nikmat dapat disaksikan. Pakon hana terpengaruh ureuëng dengan agama? Sang-sang agama na ngon hana saban. Inilah sebagai kesimpulan kajian dan kesimpulan adalah pengajian geutanyoe pada malam nyoe. Mudah-mudahan menjadi perhatian, menjadi iktibar, menjadi adalah ulangan atau menjadi tambahan ilmu kepada kita bersama. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.